הושענא, הושענא. הושענא קען זיך דרש'נען פארשידענע אופנים, זיך, גייט, און אזוי ווייטער, עס האט פארשידענע מיינונגען. אונז מאכט מען זיך א טויש מיטן באשעפער, להבדיל, אונז בעט מען באשעפער, אונז בעט מען געזונט, פרנסה, נחת, זאכן וואס עס פעלט פאר יעדן איינעם אויס. און דער באשעפער פארלאנגט פון אונז תפילה, תורה, גמילות חסדים און אזוי ווייטער. טוישט מען זיך. מאנכע דרשני, יעדער דרשן. רבונו של עולם, וואס ווילסטו שוין פון אונז? שוין קנאפע 2000 יאר אין א גלות. מ'זאל זיך נישט איינרעדן אז אמעריקע איז קודש קדשים. מ'דאנקט נאר גאט אז מ'לאזט אונז במנוחה. און דער אייבערשטער ביז צום גואל צדק זאל אונז ווייטער היטן אויף שריט און טריט, אבער אז ס'זעט נאך אויס אזוי, האט נאך דער הייליגער בארדיטשובער זיידע געזאגט, זאגט דער רבונו של עולם הארון קרן ישראל עמך, נעם שוין ארויס דעם קרן, ווארט נישט אויף די פראצענטער, דאס האט ער שוין געזאגט פאר 150 יאר צוריק, איז מה נאמר מה נדבר, וואס זאלן אונז קינדער, די געליטענע עלטערן אונזערע וואס זענען געווען קדושים. אונז האב איך אונזער דור האט נישט געקענט קיין זיידעס, ברוך השם די היינטיגע דור זאלן יא לאורך ימים שנים קענען די זיידעס מיט די עלטער זיידעס געזונטערהייט. איז אז ס'זעהט אויס אזוי איז נעם ארויס דעם נעם ארויס דעם קרן, ווארט נישט אויף די גרויסע פראצענטען. די זיידעס זאלן אונז באגלייטן. ער זאגט דא אין יום כיפור דרשה. זאג נאר אן אויסצוג, לך לך מארצך והי ברכה זאגט ער, אברהם אבינו איז געווען די מידות פון חסד, האט געוואלט טון חסד מיט אלע מענטשן, דאס איז געווען זיין זאך, האט הקדוש ברוך הוא געזאגט ניין, לך לך מארצך, די וועלט זאל מיט דיר טון חסד, פונקט אזוי ווי די וואכעדיגע טעג גרייטן צו פארן שבת, אבער שבת אליינס ארבעט נישט, מען קומט שוין צום פערטיגן. און במילא די זכות פון שבת וואס די גרייט וואס וואס די וואכן טעג גרייטן צו איז משפיע אז אויף די גאנצע וואך מען זאל האבן פרנסה אזוי ווייטער, די זעלבע זאך מיט דיך אברהם אבינו, דיך דארפסטו ארויסגיין צווישן עולם שפרייטן אידישקייט, און די עולם דארף דיך העלפן דארף דיך שטיצן, און דאס איז דיין עבודה, איז דאס איז דיין חסד וואס דו דארפסט טון. ער ברענגט דא אין סוכות, בסוכות תשבו. שבעת ימים, למען ידעו דורותיכם כי שקלא ישראל, די עיקר סמיכה פון אידן איז מען פארלאזט זיך אויפן רבונו של עולם, אונז זעמיר נישט תחת הטבע, אונז קוקט מען אויבן, וועגן דעם מאכט מען די שטערן אז מען זאל זען די שטערן אין די סוכה צו דערמאנען אונז צו קוקן אויבן כלפי מעלה צו קדוש ברוך הוא. די וועלט איז מתלבש בטבע, ס'פירט זיך בטבע, אבער אונז דארפן וויסן די עיקר איז אויף קדוש ברוך הוא. מ'זעט ביי מלחמת עמלק האט משה געזאגט מער דיך אויס מענטשן און פיר מלחמה, אבער די עיקר איז געווען ידו של משה וואס מיט דעם אונטערגעשטיצט כלפי מעלה. סוכה איז א דירת עראי, די עיקר סוכה איז פאר קדוש ברוך הוא, מען גיט עס טאקע אין א צייט באספך מן השדה ווען מען נעמט צוזאם פונעם פעלד און מען טוט אין פרנסה, אבער מען דארף וויסן דאס איז אלץ עראי, די קביעות איז וואס הקדוש ברוך הוא העלפט אונז ארויס. די אינטערעסאנטע זאך איז די ערשטע אושפיזא איז אברהם אבינו וואס דאס איז חסד, און נאכדעם גייט עס ווייטער די די אנדערע טעג קעגן גבורה און די אנדערע זאכן. ראש השנה איז אויך איז דין, און יום הקדוש איז רחמים, א שילוב פון דין און רחמים, ברענגט די זיידע ביי די הושענא רבה. אבער הושענא רבה זאגט עס ווייטער קעגן אברהם, וואס דאס איז חסד, דאס גייט ווייטער קעגן אברהם. זעט מען אינטערעסאנטע זאך, הייבן הייבט זיך אן די אושפיזות מיט אברהם אבינו, וואס דאס איז די מידה פון חסד, און לאזן לאזן זיי אויס אין הושענא רבה, די יום טוב איז אויכעט קעגן אברהם אבינו וואס איז חסד, און במילא וועגן דעם קען זיין די פשט ווען מען זאגט שמונה עשרה אברהם יצחק יעקב, צום סוף זאגט מען ווייטער מגן אברהם. יכול בכולם יהו חותמין, תלמוד לומר בך חותמין, מען חתמ'ט מיט ווייטער פון אברהם, דאס איז די חסד, במילא קומט דאך אויס ס'הייבט זיך אן מיט חסד און ס'לאזט זיך אויס מיט חסד, און דאס איז די גאנצע זאך, אונז בעט מען פונעם באשעפער אינעם הייליגן טאג פון הושענא רבה, יעדע איינער האט זיך זיינע בקשות, יעדע איינער. יעדער איינער זאל געפילן זיין הארץ וואס וואס ער דארף פון באשעפער סייעתא דשמיא. נישט שייך צו רעדן, יעדער דארף עס נישט אויסרעכענען, דער דארף א שידוך, דער דארף פרנסה, יעדער איינער האט זיך זיינע ענינים וואס ער דארף, אבער דער רבונו של עולם זאל קוקן אז מען רעדט דאך פון חסד, זאל דער רבונו של עולם אננעמען אונזער קליינע עבודה, אפילו עס איז נישט מיט די גרויסע כוונות וואס די פארצייטישדיגע האבן געהאט, אבער פשוט די פירוש המילות וואס אונז זאג מיר, זאל דער אייבערשטער אונז אננעמען אונזערע תפילות, זאל זיך אנפאנגען מיט חסד און ס'זאל זיין חסד און מ'זאל טון מיט אונז חסדים, כל מה שעשה רבינו לטובה ס'זאל זיין הושענא רבה, אין דעם טאג זאל מען זיין א גרויסע געהילף אין אלע ענינים וואס ס'פעלט אויס, און אונז אננעמען אונזער עבודה לרחמים לרצון, משפיע זיין השפעות טובות, ס'זאל זיין הושענא רבה, דאס איז קעגן דוד המלך במהרה בימינו אמן.